Bihik Bwsai Nukhung Dongdotei Kubon bai khari thangmani tongmani tabok hastini kabangkok amcheyno baksakeba tongthogei baksakeba sidutei siatutei no aphek mungo khlai tongmani uram no mangpli kasoi tongo abahaino patimong patiukha uttor Maharanipur phatei kami amcheyo Bwsai yakarei tei khoroksa chela Sosiranjan Deborma bai khari thangka Suma Deborma mungoi khoroksa nukhung khajak bwrei Koktomangka thanai koktisalni nokni ongkhorei thangmani kifili phailiya nogo haini bagui lukurokno kokkasarkha je thayo a bwri bai selano nugui tongkhai kokduktui manjui sahorna koikha borni kokduk number wngkha 9366636448 tongkhor slaijakmani bai baksa slaijakha tiprasani kami amcheni mangplirok tabo sinai rokbo siabai baksa siarokbo sakno sisukjak haike kebono kebo borom rlaima kwrui kirima lachima sak boklaiya wngmani mangpli nukjagui tongo baksaba hano phiyokna bagai khorang chirigo baksaba ailang kuilang tongmungbai dofani phan borom bekengno sogrui tonkha dofano dakti komorna lamao tui tongkha juda juda hamya phekmungbai thinang borot thangi soginai tiprasani sengmung sai wansukurung lukurungni khao tabo dino nongni nokharmani tabo mayakho jenungero nukhangke kisa sadei phonamari tongo kini thana phamaka anburi kambagai thanao kagas khayo anburi bomung soma anmungkai swami dharma parangkai chipcharan parang mono birchandran thane mono birchandran mono Bwsai ko 3 तारिख Februari 2021 Birchandran mono tongo 25,000 langjak tongo ko Sosiranjan Deborma bai thangmani samanota paragana no jenungera chala brina nukhangkai ana sahadi phone number tonga ang